Lakhipuronline puthokchaba December ki tang 8 yumsakation numit ki Khomjinba Pao tabirase. Ahanbada maroiba Pao. Silchar Dental College Hospital ki mahiroi taramari ragging ki maralda hostel lagi tantokre. Students Union ki mikal pangthoklaba matung ngarang Silchar Polytechnic ta chauna irang thokre. M. Dep Singh Memorial Academy Badminton Championship 2022 ngarang tagi haukre amasung Lakhipur ta chathariba football tournament ki ahanba semi final match ta UBFC A na UBFC B bo maithi hankre. Haujik mapungoi ba pau tabirase. Dibrugarh University ki ragging ki thodok loisindringai ki chairak asida amuk Silchar da leiriba Government Dental College Hospital da ragging ki thodok ama thokre. Thodok asida chenaba mahiroi taramari hostel dagi tanthokre. Thokiba thodok asiga mari leinana college asigi first year da tamba mahiroi amada mahaki senior singna boys hostel da December ki tang amada ragging chathagibani hairi. Hairiba mahiroi asina anti ragging national helpline ngi bateng loduna wakatnama thangalakibagi matung tabada hiramasigi matang da college administration amadi kasar gi DC gi makhada kupni yengsinke amasung anti ragging squad na hiramasigi matang da thijin humjinke. Inquiry team gi paudam batungina college asigi mahiroi taramari college ke hostel dagi tanthokle adubu college asidagi di tanthokpanate haina principal Manjula Das na phongdokladuna asiguma thodok sing makhata na college amadi hostel da thogaloi haibagi thajaba pikhi. Etu heri hoise first year student kisuman senior student ragging korise, so kisuman namu ta dise, there were few names which they have mentioned in the complaint letter. So accordingly, seeing the veracity of the fact, so my anti-ragging squad inform korilu. Amar college anti-ragging squad ase, squad and anti-ragging committee. So anti-ragging committee immediately inquiry initiate korile. So ami gutei khini ako meeting kori pelai hekhini teoloke recommend korile je these are the students who has committed this crime of ragging, and accordingly teoloke recommend korile je eolokok hostelor pra bohiskar koribo lage. So accordingly moi hetu accept korilu committee aru duita report jihetu moi principal in charge hoy yate, so he duita report mota ahile, and based on these two reports of the anti-ragging squad and committee, I have issued an order rusticating them from the hostel, 14 students. At the institution level, I have taken this action against the accused, and I have rusticated them from the hostel. The district, that is the Deputy Commissioner, sir, he has also immediately initiated an inquiry, and as per further guidelines, further instruction I will obey, and I want to make this college a ragging-free campus. And I have made strict instructions to my anti-ragging squad and the committee members to be vigilant in this matter so that there is no further ragging in the campus. Nakal amarom dangarang pangthokiba Silchar Polytechnic ki Students Union gi mikal gi matungda mahisang asida irang chauna thokre. Mikal ing tapna loiselba matung result lauthokpagi matungda ikang khangaudana thoklakiba irang adu namthananaba police amadi CRPF ki miyosing thunglaki. Ngarang leibak pokpa numit Silchar Polytechnic ki Students Union gi mikal yamna ing tapna pangthoklaba matung nungthil gi pung ani dagi vote masing thiba hokki. Mikal gi result su lauthoki. Mai paklaba singna harau harau na leinaki ngamhauda bakambuna maithong maksin bathengna adubu lambi nakna leiba mahisanga sigi mapanlom thangbadagi ikhang khangaudana nung langsilakpadagi mahiroi ama makokta asoka pannangki nung langsilakpagi thodok asina maram oiraga mahiroi singi marakta chauna irang thokki police laktuna irang adu namthana bahonaki soklaba mahiroi adu Silchar Medical College ta thaduna laikanaki mahiroi sing adubu makoi ki mafamda hankinaba Principal Dr. Sanjeev Singhana jathang pikhi mahiroi singna thodok asigi matangda achumba wail tawbinanaba kholaw lawki. Saya
ক্যাম্পাসের বাইরে থেকে পাথর মেরেছে। ওই পাথর মারার সময় একজন স্টুডেন্টের মাথাতে লেগেছে। তারপরে ছেলেটাকে পুলিশের সঙ্গে, ওই সময় এখানে পুলিশও উপস্থিত ছিল, পুলিশেই তারে মেডিকেলের ট্রিটমেন্টের জন্য নিয়ে গেছে। এখন আমি ছাত্ররা বোঝাচ্ছি যে আপনারা তোমরা সব যেহেতু ইলেকশন শেষ, যাতে নিজের ঘরে যাও, এটাই হলো। Saruk Jaminasi, Mayam Pun Saruk Jaminasi. Barak Tampak ki jagoida thawai yaujaba hawalakli ban Harol Singbu pungning thokut poina salai magi thoksin makada first Manipuri modern solo dance competition 2022 hainaming thonba jagoi gi hendana bama lakli ba December gi tang mapan kasar Lakhipur gi Sribar Khungangda pangthok ka dawri lupa sama khaktana entry fee oigadawriba hendana basigi ahanba mana lupa lising ahum ani suba mana lupa lising ani amadi ahum suba mana lupa lising amani saruk jabining basingna mobile number 6002898639 da contact tawbiro. लखीपुर सब डिवीजन की मनुंग चनबद लेबा चिंगदोंग लेकाई कप्तानपुर पार्ट 1 दा लाकलिबा दिसंबर की तांग 12 मरफुहुमदे सुबा नुपिलान निंगसिंग कुमोन थौरम पांगथोकदौरी ऑल आसाम मणिपुरी वुमेन मैरापाइबी कोऑर्डिनेशन कमिटी की मखादा चिंगदोंग लेकाई चांदम लेकाई वापोकपी रुपाइबाली बिबिरग्राम अमदी अनुवा मनुंगना युम्बु ओइदुना पांगथोकदबा थौरम असिदा मियाम अमदी मैरापाइबी लुप खुदिंगमकना हाइरिबा थौरम असिदा सरुक याबिरनबा रिसेप्शन कमिटी की माइगेदगी फोंदोरगली दिसंबर थागी तांग तरुक तगी मापन फावबा निमित हुमनी चुपना चथागदबा मरी सुबा एम देव सिंह मेमोरियल एकेडमी बैडमिंटन चैंपियनशिप 2022 ngarangdagi kasar binakandi part 2 da leiba school asigi compound da haudokhre championship asida under 13 boys ki single amasung double under 18 boys ki single amasung double ladies open doubles men's open da single amasung double amasung veteran gi oina chahi nifu natraga mathaki category singda sanaba asi pangthokadori लखीपुर फुटबॉल अकादमी सिनलांगदुना आर्ल हायर सेकेंडरी स्कूल के सानापुंगदा चथरिबा लेट हौरंगबम खेलेंद्र मेमोरियल लीग कम नॉकआउट फुटबॉल टूर्नामेंट की ngarang सानाखिबा अहानबा सेमीफाइनल मैचता UBFCA ना UBFCB बु टाई ब्रेक दा पंजल निपान तरेता माइथिहंदुना UBFCA फाइनल दा खोंग थांजिनख्रे सेंटर रेफरी दा एम प्रेमजित असिस्टेंट रेफरी दा राजेन रोंगमई अमदी जैसन मार अदुगा TH शरतना फोर्थ रेफरी की थौदांग पुखी सानाबासिदा इरोम गौरमनी प्रेसिडेंट लखीपुर फुटबॉल अकादमी मृणाल कांतिदास चेयरमैन लखीपुर म्यूनिसिपल बोर्ड लैसिंगबम रविंद्र वाइस चेयरमैन लखीपुर म्यूनिसिपल बोर्ड गुंजन कौर वार्ड कमिश्नर अमदी गांगोम ब्रजकिशोर जॉइंट सेक्रेटरी इंडियन सॉकर फुटसल फेडरेशन ना मथंग सिटना प्रेसिडेंट चीफ गेस्ट अमदी गेस्ट ऑफ ऑनर सिंह ओइना सरुक जाखी ngasi ani suba semi-final की मैच दा लैंड्रोल FCB मार्कुलिन अमदी मेट सफ्रांग सिल्चर गा सानागनी अरोइबदा मरुइबा पाव अमुखन्ना सिलचर डेंटल कॉलेज हॉस्पिटल की महिरोई तरामरी रेगिंग की मरालदा हॉस्टल की तांतोखरे स्टूडेंट्स यूनियन की मिखल पांगथोकलबा मतुंग ngarang सिलचर पॉलिटेक्निक दा चावना इरांग थोखरे एम देव सिंह मेमोरियल एकेडमी बैडमिंटन चैंपियनशिप 2022 ngarang दगी हौखरे अमसुंग लखीपुर दा चथरिबा फुटबॉल टूर्नामेंट की अहानबा सेमीफाइनल मैच दा UBFCA ना UBFCB बु माइथी हनख्रे लखीपुर ऑनलाइन यूट्यूब चैनल की खोमजिनबा पाव संदोकचबा ngasi gi oinadi matang asida loijare।